Хәсеин 3 шықәсык ауп иҵуа Ҭырқәтәылантәи иԥсадгьыл ахь нхара ҳәа дгьежьижьҭеи. Араҟа иара даара игәаԥхеит, аԥсшәа макьана ибзианы изҳәом, аха уи иара ԥынгылас иԥхьаӡом. Иаарласны ацәажәашьа бзианы исҵар ауп, иҳәеит Хәсеин. Хәсеин иҭаацәа Ҭырқәтәыла иҟоуп, имоуп ҩыџьа аиҳәшьцәа, аиашьа, урҭ зегь уаҟа аусқәа рнапы алакуп. Иара иакәзар, уа даныҟаз аус иуан аҭаҭын ааглыхратә фабрика аҿы, аха ара знык дааны ианиба нахыс уа дзаанымгылеит. Уи ара ацәажәара сыздырам, аха анахь-арахь сцоит, сеимдоит, Аԥсны даара ибзиоуп. Хәсеин араҟагьы усда дтәам, иааиртит ихатәы дәқьанқәа, уаҟа ирҭиуеит ахаа-мыхаақәа, еиҳарак Ҭырқәтәылатәи ачысхаақәа ируаку Рахат лукум ҳәа изышьҭоу. Анахь кафе ҳаман, ара, ана, Гарант банк аанда. Уа, уи зны саан сара, нас ари аус иаҳцеит, ара ҳалагеит, 4 амш ҟалеит ара иаартыз. Араса, фисташки, семечки, кежу, нас конфетка ҳамоуп, лукум, рахат лукум, шоколад, фрукты. Урҭ ҳамоуп. Ибзианы аусура цома, ауаа ааиуама, иргәаԥхома? Егьицәгьам, ибзиоуп. Егьицәгьам, аус ицоит. Туристқәагьы иааит ушьҭа, егьицәгьам аусқәа. Иахьатәи аамҭазы ҳтәыла ауааԥсыра арҭ ахаақәа ргьама рбартә, иаархәартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Хәыҷи-дуи гәахәарыла арахь имҩахыҵуеит. Араҟа иҳадыргало ахаа-мыхаақәа даҽа гьамак рымоуп. Урҭқәа рыдагьы ирацәоуп егьырҭ ахаақәа рыхкқәагьы. Хәсеин иакәзар, макьана аҭаацәара даламлац, аԥсуа ҭыԥҳа лоуп схы иадыскыло, иҳәеит иара. Макьана абызшәа бзианы иахьизымдыруа иахҟьаны, аратәи аҭыԥҳацәа ишиҭаху еиԥш дызрацәажәом, аха уи аамҭалоуп ҳәа дахәаԥшуеит иара. Хәсеин инапы злаку аусқәцарак рыла дазнеиуеит, аԥхьаҟа игәы иҭақәоугьы рацәоуп. Изеиӷьаҳшьап нас иусқәа рҿы аманшәалара. Ҳанифа Аҳәԥҳа, Аслан Кәакәасқьыр, Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла.